Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Жертвоприношение. Ҡорбан килтереү. Жертвоприношение онлайн. Тура эфир аша ҡорбан килтереү. Жертвоприношение онлайн. Тура эфир аша ҡорбан килтереү. В Башкортостане планируют ввести услугу онлайн-жертвоприношения в праздник Курбан-Байрам. Башҡортостанда Ҡорбан байрамында ҡорбан килтереү сараһын тура эфир аша үткәреү күҙалланыла. В Башкортостане планируют ввести услугу онлайн-жертвоприношения в праздник Курбан-Байрам. Башҡортостанда Ҡорбан байрамында ҡорбан килтереү сараһын тура эфир аша үткәреү күҙалланыла. Эхо Москвы в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».